Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga u ga. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, na a lam sharin ya it, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Shawng nnan Chyum laika hpe hti mayu ai. Masat 16 lang na 7 kungdawn kaji 11 hta e, Yehowa e, na a lam ngai hpe sharin ya it, na a tengman ai hta ngai hkawm mayu nngai. Karai Kasang a asak hkrung ai chyum mungga re na la ni a ntsa Karai Kasang gaw matut na shaman nga u ga. Dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta e kalang marang dai ni anhte gaw, Karai Kasang e, ngai ndai hku byin mayu ai, ngai hpe ndai hku byin shangun rit, Karai Kasang e, ngai hpe ndai hku sakse madun rit, Karai Kasang e, ngai hpe ndai lamik kumla ni ngai hpe madun rit, ngai hpe jaw rit, nga nna anhte dai hku akyu hpyi chye ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a lam woi ai, Karai Kasang a makawp maga ai lam hpe mu mayu ai, hkam la mayu ai majaw, Karai Kasang kaw na sakse lamik kumla ni hpe anhte hpyi taw na lam hta na, Karai Kasang a mungga hta tsun da ai, dai Karai Kasang a ga ni hpe sharin achyin ai, shadum sharin ai ga ndai ni hpe anhte ni madat hkam la nna, na la nna, dai Karai Kasang a ga hta e kam lu na matu she anhte dai makam hpe anhte hpyi ga, n-gun jaw mu ai. Dai ni anhte gaw kalang marang tinang kam ai hku asak hkrung, hpang jahtum yak hkak wa jang she, Karai Kasang e, ngai hpe ndai hku shabyin rit, ngai hpe ndai sakse madun rit, anhte dai hku hpyi chye ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai hku anhte akyu hpyi taw ai ni nga yang, anhte jahkring kau saga. Anhte gara hku hpyi na ta? Dai Madu Karai Kasang a lam, shi a lam hpe e anhte sharin la lu na matu hpyi ga. Shakawn Kungdawn laika gaw tsun ai, Dawi a akyu hpyi ga hta ning nga ai. Yehowa e, na a lam ngai hpe sharin ya e. Dai ni anhte ni chye ra ai, anhte ni grau nna lu la hkrum ai gaw, Yehowa Karai Kasang a lam, Karai Kasang gaw kaning re, Karai Kasang gaw gara hku ra ai ngu hpe dai ni anhte sharin la ra ai. Dai Karai Kasang a lam hpe anhte sharin la ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam mung, Karai Kasang e, ngai ndai hku byin mayu ai, ndai hku shabyin ya rit, ngai ndai hku byin mayu ai, ndai hku sakse madun rit, ngai hpe ndai hku lamik kumla madun rit, ngu nna anhte akyu hpyi taw nga ai hta na, Karai Kasang hpe anhte dai hku tsun taw ai hta na, Karai Kasang e, na a tengman ai hta ngai hkawm mayu nngai, ngu nna madaw dai ni anhte Karai Kasang a man de se shang ga. Dai ni Karai Kasang sharawng awng ai gaw anhte hpe e, shi a tengman ai lam hta hkawm shangun mayu ai re. Dai tengman ai lam ngu ai mungga hta, Yesu hta, shi hte rau anhte hpe hkawm shangun mayu ai. Dai majaw mungga gaw tsun ai, Yesu gaw, na lam gaw ngai re ai, tengman ai hte asak mung ngai re. Ngai galoi mung tsun ai, ndai hpe, na tengman ai hta ngai hkawm mayu nngai. Anhte chye ra ai, anhte ni lu la hkring ai gaw, dai Yehowa a lam hpe anhte sharin la lu na, dai Karai Kasang a lam hpe anhte chye lu na hte, dai Karai Kasang a tengman ai lam hta hkawm lu na matu, hkawm mayu ai myit masin dai ni anhte kaw nga ra ai, ngu nna mungga hta n-gun jaw mayu re, Hkristu a nu wa hpunau ni. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe lamik kumla hpyi, ndai hku lamik kumla shabyin rit, ndai hku shabyin rit, ndai hku sakse madun rit ngu taw hta na, dai Karai Kasang a mai kaja sakse ni gaw, dai mungga hta tengman ai lam hta hkawm nga yang, dai mungga hta anhte manoi nga rai yang, dai mungga kaw na Karai Kasang a mai kaja lam sakse law law hpe anhte mu la hkam la lu chyalu ai re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Ahkying aten shagu hta, galoi ten hta rai timung, Madu e, na a tengman ai lam hta ngai hpe hkawm shangun rit, ngai hkawm mayu nngai, ndai hku na anhte akyu hpyi ga. Dawi gaw Karai Kasang a man hta shi akyu hpyi ai, i, myit sha anhte hti mat ai, Chyum daw Dawi a akyu hpyi ga re, i, Shakawn Kungdawn ka ai Dawi a Karai Kasang kaw akyu hpyi ai ga re ai. Dai majaw Dawi na asak hkrun lam hta mung, hkrit ra tsang ra lam ni hpyen law law nga, shi hpe ginjang na lam ni law law nga, shi hpe dingbai dingna jaw na lam ni law law nga. Rai timung, ning rai lapran kaw na, Dawi gaw gara hku akyu hpyi ai ta? Yehowa e, na a lam ngai hpe sharin ya rit, nang hpa baw byin shangun mayu ai, nang hpa baw chye na shangun mayu ai, Karai Kasang nang ngai hpe gara hku byin shangun mayu ai ngu ai, dai Karai Kasang a lam yaw shada ai lam hpe chye na shangun rit, ngai hpe sharin ya e, ndai rai nga. Chyang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung byin taw nga ai masa lam ni hta anhte myit ru taw na hta na, Karai Kasang e, ndai hta nang ngai hpe hpa baw sharin ya mayu nga ai. Ndai mabyin hta nang ngai hpe, Karai Kasang nang ngai hpe hpa baw chye na shangun mayu ai ta? Dai majaw dai na a lam hpe ngai hpe sharin ya e, anhte ndai hku mahtang anhte hpyi ga. Na tengman ai hta ngai hkawm mayu nngai, ngu na Karai Kasang a man hta anhte se shang wa ga. Ndai gaw anhte a matu mai kaja ai, Karai Kasang sharawng awng ai lam re. Matut na mung, 25 lang na Shakawn Kungdawn kaji 4 hte 5 kaw mung ning nga tsun ai. Yehowa e, na a lam ngai hpe madun ya e, na a lai ngai hpe sharin ya e. Gade ram mai kaja, dai ni anhte hpyi ra gaw ndai ni re. Dai ni anhte gaw, anhte byin mayu ai, anhte ra ai, ndai ni hkrai anhte hpyi taw nga, Karai Kasang anhte hpe hpyi shangun mayu ai gaw, ndai lam ni rai nga, Yehowa e, na a lam ngai hpe madun ya e, gara hku asak hkrung na, dai Karai Kasang a lam hpe madun ya e. Matut na mung, na a lai ngai hpe sharin ya e, Karai Kasang a arawn alai e, dai mungga arawn alai hpe ngai hpe sharin ya e, ngai hpe sharin ya e. Dai ni anhte gaw ndai ni anhte n hpyi dum ai. Ndai ni anhte gaw lai n hpyi ga. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang e, ngai hpe ndai byin shangun rit, ndai hku sakse madun rit, Karai Kasang e, ngai hpe ndai jaw rit, ngu na anhte akyu hpyi taw ni hpe jahkring kau nna, ngai na asak hkrun lam hta Karai Kasang e, nang gara hku byin shangun mayu ai, nang hpa baw byin shangun mayu, nang hpa baw chye na shangun mayu ta, ngai hpe nang gara hku byin shangun, gara hku asak hkrung shangun mayu ai. Na a lam ngai hpe madun rit, na a lam ngai hpe sharin rit. Na a lai ngai hpe sharin ya e, anhte akyu hpyi ga. Matut na hpa hpe tsun ai ta yang, ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang, nang rai nga ndai majaw, na a sadi sahka ai hta ngai hpe woi wa na sharin ya e. Shani tup ngai nang hpe myit mada nga nngai, dai ni anhte kadai hpe myit mada taw ai ta? Dai ni anhte gaw anhte a magam bungli ni, anhte a galaw na shawng lam magam bungli a mahkyen lam ni hpe sha dai ni anhte myit mada taw nga ai. Ngai gara hku galaw na, kaning re yang gara hku awng dang na, ndai hpe sha dai ni anhte myit mada taw nga ai. Dai ni anhte myit mada ra gaw Yehowa hpe re ai, Karai Kasang hpe re ai. Karai Kasang e, ngai hpe ndai hku shabyin rit, ndai hku ngai hpe namik kumna madun rit ngu hta na, Karai Kasang e, na a lam hpe ngai chye mayu ai, na a lam ngai hpe sharin ya e. Ndai hpe anhte akyu hpyi ga. Ndai hta anhte hkawm sa wa ga, ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw mungga gaw tsun na sai hte maren, na a tengman ai hta ngai hkawm mayu nngai, ngu na Karai Kasang hta anhte hpyi nem hpyi shang let, dai Madu a sharin ya ai lam, dai Madu a madun ai lam hta anhte hkawm sa asak hkrung let, Karai Kasang a myit hpe kabu shangun lu ai ni, anhte tai ga, dai Karai Kasang a ga hta kam ai makam kaba wa ni, anhte tai ga, dai Karai Kasang a mungga hpe madat la nna, hkam la nna, dai Karai Kasang a ga hta kamsham ai myit kaba wa nna, dai makam hta asak hkrung lu ai ni anhte rai ga, ngu na e. Dai hpawt e mungga hte n-gun jaw ai hkam la sa ni yawng hkra hte hpe, Karai Kasang gaw matut na shaman let, chyeju jaw ya nga u ga. O Madu, ngai hpe na a lam sharin, na a yaw shada ai lam hta ngai hpe hkawm shangun rit, nang ngai hpe hpan ndai. Ndai mungkan hkrun lam nye matu n grai yang, hkring mi ten hpa byin na, ngai hpa n chye, ngai hpe lam madun rit, nang ngai hpe hpan ndai. Ngwi pyaw ai hte e jam jau ai lam, awng dang ai hte e hkrat sum ai lam, matsan lu su, hkam ja machyi, yawng nang hpajang nga ai. Ningsin ninghtoi kasi kahtet, mabyin yawng hpe e nang lajang ai, nang grau htum matu, yawng hpe hpan tawn ai wa. O Madu, ngai hpe na a lam sharin, na a yaw shada ai lam hta ngai hpe hkawm shangun rit, nang ngai hpe hpan ndai. Ndai mungkan hkrun lam nye matu n grai yang, hkring mi ten hpa byin na, ngai hpa n chye, ngai hpe lam madun rit, nang ngai hpe hpan ai wa. Ngwi pyaw ai hte e jam jau ai lam, awng dang ai hte e hkrat sum ai lam, matsan lu su, hkam ja machyi, yawng nang hpajang nga ai. Ningsin ninghtoi kasi kahtet, mabyin yawng hpe e nang lajang ai, nang grau htum matu, yawng hpe hpan tawn ai wa. Ngwi pyaw ai hte e jam jau ai lam, awng dang ai hte e hkrat sum ai lam, matsan lu su, hkam ja machyi, yawng nang hpajang nga ai. Ningsin ninghtoi kasi kahtet, mabyin yawng hpe nang lajang ai, nang grau htum matu, yawng hpe hpan tawn ai wa. Nang grau htum matu, ngai hpe hpan tawn.